Do si mer erëm mat engem neien Opening, e ganz neie Projet. De 17 Juli, also ganz rezent de Freiden, ass Pitch Black erauskomm, Mega Evolution, dat nächst Set. Mir hunn hei e flotten Darkrai. Den Darkrai seet och dem Alex Moien, deen ech hei bal vergiess hat, well mech déi ETB sou geflasht huet. Moie Ben. Hallo, hallo. En neit Set, wou s du och vläit wëlls do en Deck domat maachen. Jo, ech hunn gesinn dass Mega Darkrai EX Deck relativ interessant ass duerch seng zweet Attack wou een de Géigner kann ausknocken wann deen an engem Special Condition leit. Dat kléngt nawell pas mal fir ze spillen. Dat kléngt toxesch, soen ech da mol. Dat gëtt interessant. Kucke mer eng Kéier wat mer hei dran hunn. Also dir mierkt och hei eng Promokaart, wou ech dech awer froen, wat huet de Saoud mam Darkrai ze dinn? Kenns du d'Geschicht? Ech hu absolut keng Ahnung. Keng Ahnung. Mir hunn insgesamt 9 Päck dran. Dir kennt et, eng ETB, eng Full Art, déi hunn ech grad erwähnt, 65 Card Sleeves, déi brauch ee wann en Darkrai Deck och mécht, 40 TCG Energy Kaarten, déi all Mënsch an d'Poubelle mengt vun eis gehäit, wa mer éierlech sinn, e Player Guide, jo, Jo, do hu mer Tonne vun Tonne deenen. genuch, Player Guide, dee mer gläich duerchkucken, Counter Dice, Eng fir de Coin ze flippen, déi nach misst ganz schéi sinn. Collector Box an alles, der kennt et och d'Codekaart an ech gi soen Alex ass scho liicht hei op. Maache mer se direkt hei virun op, da brauche mer mol keng Schéier näischt ze huelen. Déi Aarbecht ass scho geleescht. Mir sinn d'Produkter fir de Release siche gaang. Ech kann lech och d'Geschicht soen, eng Kéier décke Merci un de Reservoir. Fir ze erklären, och do mëttlerweil, wann ee moies um 10 virum Geschäft scho Leit stoen huet, Alex, dat ass och net sou flott. Jo, dat kennt een Dat ass iwwerall. aus de Videoen. Voilà, hei gesitt der erëm, ech sinn freaky, do sinn d'Päck dran, mir wäerten se geschwë live gesinn. Dann als alleréischt eng Kéier e séiere Crash-Go hei mat engem Buch, dat ass wéi an der Schoul, d'Schoul ass eriwwer, ech maachen awer hei eng Lehrstunde. Déi do, Alex, déi wëlle mer zéien. Jo, dat wär den Idealfall. Flott. Déi do wéilts du am léifsten zéien, ech mengen, dat ass och déi Most Wanted-Kaart. Hei ass bëssen d'Geschicht dran, dir kennt et och mat den Abilities. Voilà, da geet hei viru nach. Och déi do Kaart hunn ech schonn géint dogéint gespillt. Wa mer se zéien, kucke mer se eng Kéier zesummen un. Hei gesitt der alleguer d'Kaarten. D'Spillen insgesamt, wéi vill Kaarte sinn et mëttlerweil? Sinn et erëm eng 80, 90? Mir kucken dat do net sou am Detail. Voilà, et sinn erëm, wat hu mer hei? 89, 85 ëm dréi normal Kaarten an dann ass hei erëm wou de Portmonni bludde wäert. Ech mengen do stëmms de mer zou, do si ganz schéi Kaarten hei dra, wann ech se eng Kéier esou och iech presentéiere mat de Zoom ass net all ze gutt, da maachen ech eng Kéier Klick. Voilà, dat ass e bësse besser. D'Kamera huet och bëssen en Alter mëttlerweil. Och hei ganz schéin den Kakadu, soen ech emol am Geck, de Weilord huet eng krut. Ajo hei net, dat misst een zenséieren am Video Alex. Ja. Misty Vitality ass och mat dobäi, gëtt och ëm eng 20 30 Euro Kaart, fäert nech ganz Misty Fanboys a Fangirls. An déi ass och spillstaark. An dann och hei nach e gudde Morpeko, du sees et och spillstaark an hei ass dann erëm Gold an nach e mega Drilbur derbäi. Ech hoffe mol dat mer net sou granzeg herno sinn am Opening vun der ATB wéi den Morpeko et heiansdo ass. An hei dann nach Promoen, déi hei Promoen, déi do ass aus dem Pre-Release, war se um Pre-Release? Nee, dës Kéier war der net. Jo, hie war net wëll en Turnéier fir eis organiséiert op der Arca Lux. Eng Kéier Shoutout dofir un dech Alex. Déi do Kaarte gesi mer, déi do gesi mer haut. Wann der wëllt spille ginn, kënnt der hei de QR-Code ascannen an da gi ech soen Alex, bass prett? Fänke mer un. Leeë mer lass. Also maachen erëm e Battle. Erëm een, deen ech verléiere wäert. Muss awer och eng Kéier hei soen Alex, wann ee sou kuckt, déi Qualitéit vun der Box, zimmlech gutt gelongen awer. Jo. Dann hei, et ass Yuppie, et ass kee Plastik dran. Do kënne mer einfach rauszéien erëm. Ech mengen, du hues du och matkrut, se wollten do mat Plastik ufänken. Jo, mee schéngen awer net dobäi ze bleiwen. Dat ass och gutt sou, well se hunn, meng ech, vill Hate Speech och krut gehat. Sou, ech leeën dat do eriwwer. Ech hunn eppes vergiess. Hei, ech hunn d'Monete vergiess, fir eng Kéier och hei ze weisen. De Coin vum Darkrai, sou, dat ass e bësse wéi vergëft scho, kann ee scho bal soen, vun der Faarf hier. Gesäit dono aus. Das gesäit zimmlech gutt aus, Armon. Ech mengen, du fënns en och net schlecht, oder? Nö, den ass relativ schéin. Dat mer scho méi schlecht. Hei och bëssen am Schwaarzen ugehaucht, wäert awer kee vun eis brauchen. Sleeves, wann s du en Dark Eyes Set wëlls maachen, it's for you. Merci. Energy Kaarten brauche mer all zwee net, déi kënne mer direkt flöte ginn. Dann hei an der Zäit, wou s du hei d'Opdeelung mëss mat de Päck, maan ech alt hei schonn op. Dat ass eis déi bescht Erfannung, mengen ech, do stëmme mer eis zou, Alex, dat déi Kaart einfach och Schutz gëtt. Well soss war fréier déi Kaart alleng am Plastik an se war schonn deelweis am Metebiss vun der Produktioun aus scho gediebelt ginn. Oh jo, dorun erënneren ech mech. An dat si meeschtens déi Kaarten, déi herno nach gutt deier gi sinn. Esou, 10 Stonne méi spéit, voilà, mir hunn en opkritt, juppi. So, dann ginn ech dir se eng Kéier riwwer och. Kuck mer fir d'éischt eng Kéier hei och. Du erkenns se bal och net. Also mir huelen dat hei méi spéit owes op. Ech hunn den Alex no der Aarbecht heihinner gefoltert, mee ech sinn éierlech, ech hu scho besser Kaart vum Saoud gesinn. Codekaart, wéi fënns du se? Jo, et geet. Also ech hu scho schlëmmer Kaarte gesinn. Enke och hei kann der nimmen, Alex. D'Kaarten hu mëttlerweil och aner Artworks wéi de Pikachu, sinn also gemierkt ginn, net nëmme Pikachuen am Spill. Kaartentrenner an hei 6 mol déi nämmlecht. Ja, ass ok, wann en et brauch. Et voilà, mir hunn opgedeelt. Ech gesinn, den Alex ass 4 wéi 5 gaang. Mir kucken eng Kéier d'Artworks séier, wa mer dat duerchkucken. Du hues nach anerer, mengen ech. Do feelt nach een, oder sinn sinn der 3? Sinn just 3 Artworks. Et sinn der 4. Oh ja, voilà, tipptopp. Du, ah ja, stimmt, ech hunn den ass dat en Zerrorak oder wéi? Dat ass déi Mega-Evolution vum Zerrorak, déi ech mol selwer och net. Has du d'Spill fäerdeg gespillt vum ZA mam DLC oder ouni DLC? Ech hunn ouni den DLC tatsächlech just Da kenns du déi do och am Fong net, denken ech, wëlls de net selwer se gespillt hues. Genau, jo. Leeë mer lass, 4 géint 4 an duerno kann den Alex nach Last Pack Magic iech presentéieren, soen ech mol am Geck. Hien huet haut, mir hunn haut 4, 5 Openings gemaach an ech hu 4, 5 mol quasi hei gekrascht donieft, well en zimmlech dominéiert huet. Sou, voilà, da leeë mer de Code hei an du kanns däi riets bei dech leeën. An dann, jo, Godpacks ginn et hei net, woubäi mer haten och schonn hei gëlle Godpacks gesinn vun Pre-Release Openings, déi lauter gëlleg Kaarte gezunn hunn, wann s dat och matkritt has. Jo, stëmmt, do hat e klenge Jong ganz vill Gléck op engem Pre-Release. 11 mol de gëllenen Darkrai gezunn. Ass bal net ze gleewe gewiescht. An hei ass och schonn den éischten Hit. Voilà, hien huet den éischten Hit an ech sinn e Fischi, wéi et ausgesäit. Ech wosst net, dat den Shinyu-Typ Unleash och ka sinn, hunn ech och haut eppes Neies bäigeléiert. An Alex Hit hei, ech kréien emol net gelies, ass Ferroa. Voilà. Genau, jo. Ass och ganz schéin. Voilà, grad dovunner geschwat, dass keen e kennt a schonn zéie mer en. Fir déi Leit, déi Pokémon Go virun zwou, dräi Wochen um Go-Fest gespillt hunn, deen ass do released ginn mat enger Feldforschung, eng Meisterwerkforschung an e gëtt et och an der Mega-Evolutioun. An dir gesitt et erëm, hie mécht e paar Gopp hei nieft mer an Alex, huet erëm en Hit. Meng Stëmmung geet erëm an de Keller. Mee bon, ech hu jo nach 3 Päck, 3 mol Hoffnung, dat mer awer vläit eppes Anstänneges zéien. Also ech sinn iwwerrascht, wéi se bei enke gemierkt hunn, dat aner Pokémon eraus sinn. Jo, déi Codekarte sinn deelweis schéin. Sou. Pack mei virun hunn also Kaarten och. Déi do ass och wichteg fir den Op, also fir op, fir ze spillen. Typ 0, du hues de Polipo oder wéi heescht de Poplio? Do gëtt jo mam Pope Leo de Geck heiansdo gemaach. Ech weess net, ob s de dat kenns. Nee, leider net. De Poopst ass jo de Leo an do war een bei hie gelaf, huet eng Ënnerschrëft ze maachen, huet déi Kaart deier verkaf. Wéi mat alle Sue mécht. Voilà, do am Holo. An zu gudder Lescht e bësse méi séier. Oh! Voilà. An huet nees eppes gezunn. Hat nees eppes gezunn. Ech lafe schonn aus der Kummer hei eraus, dat ass ok. Den Alex huet haut déi besser Hänn. Ech mengen nächst Kéier wielen ech einfach déi Päck, déi Päck déi ech bei mech leeën, hëls du der dann einfach d'nächst Kéier. Ech menge mir mussen dat nächst Kéier ëmskripten. Oder ech man aus Verbrëtte keng Openings mat, da kënnen déi aner Spiller dat maachen. Dat kënne mer och net maachen zou wiesselen. Mee wann ech awer déi do kucken, ass et souguer Secret, nee et ass zwee Stären awer. Dat sinn zwee Stären. Ech hat scho bal gefaart wär vun deenen 3. Well et geet och, wann ech eng Kéier kuerz de Katalog hei eraushuelen, Méi erëm déi Pop. Voilà, et ginn och zwou där do. Ja, déi si bëssen iwwerdriwwen. Wa mer déi awer all gezunn hätten an enger ETB, dann hätte mer awer an zwee enke gejaut. Sou, zwee Hits huet deen een, deen aneren huet näischt opzeweisen. Mir hunn nach insgesamt 5 Päck. Kucken mer, ob Kucken mer, wat mer elo erauszéien. Also, dat ass awer elo fir eng ETB ass dat schonn e gudden Ufank. Sou, ech weess net, wéi ech dat hikréien. Ech verdréinen es heiansdo sou. Artwork-méisseg ganz schéi Kaarten dobäi. Voilà, gesi mer hei am Duo mat den Dinosaurier Sea King. Déi do bauen och fir dat Deck. Ah, Misty, déi ass gutt. Ja, an der Bëlleg-Versioun awer leider Gottes. Déi lescht Kaart, voilà. Oh, nach en Hit! Ech ginn lech kräischen, dat ass okay. E mega Slowbro EX. Sou, hei, weess de wat, ech klauen dir elo een. Ech huele mer däin einfach. Maache mer dat eng Kéier. Mäi leschte Pak. Wann Slaps aus deem zitt, dann ass mäin Dag gelaf. Mee deen zitt hat mega Evolutiounen. Slowpoke, mengs de ka gespillt ginn? Ech weess mol de Lachs huet een een Lamus Deck, Laschoking Deck einfach sou gespillt mat mega. Jo, also vun der Attack hier schéngt den Effekt awer brauchbar ze sinn. Brauchbar ze sinn, ja. Ob lo, ob dee lo vill gespillt gëtt, weess ech net, mee hätt theoretesch Potenzial. Gesi mer dann. Sou. Da mëss du däi Pak no op oder am Fong mäi Pak, ech maachen däi Pak elo op. Ja, ech hoffen, Da kuck, da kucken ech mol, ob e, ob, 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 ob e gepuddelt huet. En huet vläit hei nieft mir eng Wo leien, wou en alles drop geluecht huet oder net. Sou Piipsapparat, soen ech am Geck, gëtt jo mëttlerweil, wou een och d'Polos kann erausfilteren. Ech hoffen, du hues dech elo net ugeschass hei. Gesinn scho kommen. Sou, da kucke mer, wat mer erauszéien. Ah, ech hunn Slowbro an alles an der Bëllegversioun och gezunn. Gesäit net gutt aus. Ah, Voilà. nee. Mee ech hunn hei awer eng gezunn mam Bastiodon. Ech liesen eng Kéier den Ability just vir. As long as this Pokémon is on your bench, prevent all damage done to each on your Pokémon by attacks from your opponent's Pokémon that have two or less energy attached. Dat ass déi Sauerei, wou ech der gesot hunn, Alex. Also ech hunn eng Kéier am TCG Live Play dat do gespillt an ech hat kee Spaass drun, mam, zemools wann däi Pokémon just zwou Energy Attacken huet. Du mëss keen Damage, wann dat Véi drop läit. Duerfir wollt ech deen eng Kéier männlechen, mention hei. Da loossen ech dir de leschte Pak, wëlls du besser Hänn hues. Ech hunn der de Pak och geklaut, huet mer näischt bruecht. Du hues awer och gemierkt, wann s du eng Pak opmess, dat dass de och näischt kanns zéien. Dat eng Jo bon, am Fong ass deng däi Run elo gebroch ginn duerch mech. Ja. Mee ech hat awer och näischt, ausser den hei, dee vläit ka gespillt ginn an den Decker herno. Kucken ob mer hei gëllenen Ofschloss hunn. Last Pack Magic or not Last Pack Magic, das ist die Frage. Stellen ech mer fro mat all den Artworks, ob do eng Rarity scho ka virausgesi ginn. Ech weess net, ob ech kanns drun erënneren, et war mengen ech zu Evolving Skies Zäiten, wann s de d'Codekaart gesinn hues, da wosst de schonn, ob s en Hit hat oder net. Jo, ech kann mech un esou eppes erënneren. Sou. An dir mierkt och mat 9 Päck, Alex, d'Kaarte widderhuele sech. Wann 90 Kaarte just dra sinn, och nach Energy-Kaarten, hues de net vill zur Auswahl. Nee. Kucke mer, wat elo nach zitt. Sou. Zéie mer hei nach eppes? Zéie mer Gold? Gesäit net no Gold aus, mee et ass awer eppes. An eng Dark Bell. Schéin. Also fir Eng ETB, do ass nach sou eng Kaart erauszezéien. Respekt. Wat hu mer hei gehat? Hu mer 4 Hits hei gehat? Ech de Balken mol ewech. Toun op du hues 4 Hits gehat. Plus nach eng Promokaart. Hei sinn meng Hits, déi gesitt se, ech hu just Hänn. Ja, dat deet mer leed fir dech, Ben. Also 0,4 hei erausgaangen, dat hat ech awer och scho laang net méi. Haut ass net däin Dag, wéi et schéngt. Also Luc an Lars, wann, wann den Alex enke kënnt, da kommt Dir och, well ech motze bëssen hei ronderëm. Also ech hunn, muss awer fir d'ETB gutt ze schwätzen, et kann ee mech vläicht elo schlecht schwätzen, mee d'ETB ass awer anstänneg, wann een dat do kuckt. 9 Päck, 4 Hits. Do kann een net meckere, Kann net meckere, jo, mä et scho méi schlechter. An dat war eréischt den Ufank vum Projet. Ech mengen awer, Alex, fir dech war dat den éischten a leschte Part vu Pitch Black. Ech soen der Merci fir d'Kommen. Merci, datt ech dierft do sinn. Da kanns de nach en Outro maachen. Ich habe fertig, ech gi motzen an du kanns dech hei feiere loossen. Vill Spaass beim Outro. Merci Ben. Jo, also fir mech ass et relativ gutt gaangen haut. Alleguerten d'Hits aus der ETB hat ech d'Chance ze zéien. De Ben huet vläit eng aner Kéier e bësse méi Gléck. Dann soen ech Äech Merci fir d'Nokucken. Falls Äech de Projet gefält, loosst eis gären e Like do an abonnéiert de Kanal. An dann gesi mer eis eng aner Kéier. Ciao.